Lam in a tanglai Israel mite toh ei singtang mite tawndan paidan kinaihna mahmah khat, Goel, tantu tanau, tanau nai chih thu i na houlim a. Tuni'n a i paidan ah i kinaihna dan dang khat houlim nawn leng i chi ahi. Ei mite paidan ah tapa upa pen hi ana poimoh mahmah a. Mohpuakna liantak nei, huai chiangin a tanvou liantak tang tapa upa pente ana hi ua. Gentehna dingin a innpi chih bang, inn khat peuh innpi chih theih mawk lou eive maw. U pente inn, innpi hong hi sek. Huai chiangin a tousa goh chih bang i nei a. Naupa in, ahihkeileh naupa ten upa a gohna. Tanglai Israel mite leng tapa upa pen mohpuakna liantak, tanvou liantak ana tang ua. Huai toh kisai point thum in a kihoukhawm leng i chi ahi. Point khatna ah paidan, dan ana nei uh. Gouluah sawndan toh kisai tapa upa pen poimohna kigelhna mun nih om a, Thukhun Lui ah. Khatna ah Deuteronomy bung 21, chang 15 apan 17 ah. Pa khat in zi nih nei henla, a zite gel in a tapa nei tuak leh uh, a zi a it zawk pen tapa bang nau zaw hi henla, a it louh zawk pen tapa bang u zaw hileh, deihsak zaw chih manin a, a zi it zawk tapa pen kiangah, a nau zaw pen kiangah maw, a zi it louh zawk tapa u pen tanmun, tapa u pen hihna tanvoute a pe mawk thei kei chih a kigelh a. Huai sangin a u pen ahihna a tan ding gou seh nih a pe ding chi'n a kigelh a. Huai chiangin a Number 27, chang 1 apan 11 ah, a diakin chang 8 apan bangin a, pa khat in tapa neih kei leh a tanu in a gou a luah ding a kichi a. Tanu leng a neih kei leh a sanggampa'n, sanggam pasal a neih kei leh a pa sanggampa, a pa'n leng sanggam pasal a neih kei leh a tanau nai pen chi'n a kigelh suk daudau a. Ahi a, dan hoihtakin ana kikhung deuhdeuh mahleh uh, a taktakin a Israel, tanglai Israelte hinkhua chi ni, a society uah maw, a taktakin a huai dan ana kizui deuhdeuh theilou eive chih a kimu thei a, i point nihna lut suk lehang. A taktak a society sung uah u pen leh nau pen kikal, vaihawmna lam ah hitaleh, tanvou lam ah hitaleh, ana hi neknuk ahi chih hi a muh theih a. Gentehna dingin a Isak leh Ishmael kikal bang hong hi pah maw. Genesis bung 16 khawng, bung 21 khawng a en lehang, nau zaw Isak hi'n a zenpi in a Abraham ta, aman a tanvoute hong tangtou maw. Ahi a lah, a nu Sarah ding a bel a tapa u pen hi maw. Huai chiangin a Isak ta Jakob leh Esau kikal bang leng i thei dia. A nau zaw Jakob in a tanvou hon tangtou tou maw. Huai ban in a, Jakob ta upa pen Reuben himahleh a tapa Joseph a deihsak zaw a, a Joseph mah a min hong pai zaw maw, Laisiangthou a i muh dan in a. Ahi a lah, a nute ua ding a bel tapa u pen tuak chu hi maw, Reuben leh a tapa u pen, huai chiangin a, Joseph, Rachel a dia tapa u pen. Huai chiangin a, Joseph tate lak ah en lehang, Manasseh leh Ephraim kikal hong om nawn maw. Genesis bung 48 ah, Jakob in a tupate maw, Joseph tate, Manasseh leh Ephraim a vualzawl lai in a, Ephraim naupang zaw himahleh a vualzawl zaw mawk a, Joseph in leng, hilou, pa aw, Ephraim a nau zaw hi, hiai Manasseh na vualzawl ding hilou hiam, chi dan a gen chiangin a, ka thei, ka thei, a chi a, a nau zaw Ephraim a vualzawl zaw thouthou a. Huchibang in a i et suk leh David tate Solomon leh Adonijah kikal bang maw, Kumpipate khatna bung 1 leh bung 2 ah en leu chin, Solomon in a David kumpi ahihna hon luah tou, a u pen hi kei mahleh amah a thupai dan a maw, amah tan ding hi kei mahleh, chih dan in hong om suksuk a. Israelte khangthubute, vaihawmmite bu a kipan khong in a, kumpite bu khong bang sim suk lehang huchiin a, u pen toh naute kikal a vaihawmna toh kisai, ahihkeileh gouluahna toh kisai, chih dan khong a hong kikheuh toutou dan un a muh theih in om a. Rehoboam leh Jeroboam kikal chihte khong maw, hoihtakin a sim thak lehang. Ephraim suante leh Juda suante kikal, u pen lah hilou pi a, tanmun hong tang toutou chih kikal khong. Huai lam mit in a en lehang a chiang mahmah a. I point thumna lut suk lehang. Dena i gen masak dan kikhung diudeu a nei ua maw. Tapa u pente. Huai chiangin a, a taktak, a lehlam a i et chiangin a, a taktak dinmun a huai dan kikhung diudeu dante kizui theilou hi chih kil khat tuak a i mu a. Huaite gel kikal a bang hong om hiam i chih leh, Pathian in a, maw, Yahweh a Pathian un a, tapa upa pen sul hongtu, maw, a Hebrew kammal a, Bechor Peter Lechem, kei a ahi, chia ana chi ve, ana claim. Tapa u pente, sul hongtute, kei hon pia un, kei kiang a hon thoh un, ganhing hitaleh, mihing hitaleh, chiin ana claim ahi. Exodus bung 13 bang, bung 22 bang i et leh, Pathian in a, tapa sul hongtu, kei hon pia un, kei a hi, ganhing hitaleh, mihing hitaleh, ana chi a. Huan a Exodus mah bung 34 khong ah leng, huchibang mah in a, Pathian in a sul hongtute non piak di uh ahi. Aiguptate, Egyptte maw, Aiguptate tapate ka thah lai in a, kei a ding a, maw, Israel tapate kei a ding a ka na hawisa hi, chi khong in a ana gen a, ana claim a, maw. Huai chiangin a Numbers bung 3 bang, Numbers mah bung 8 khong ah en nawn lehang, huchibang mah in a Pathian in a tapa u pente, sul hongtute ama a hi chiin ana gen a. Numbers ahihleh bel, Pathian in a Levi mite, na tapa upa pente uh tang in a Levi mite, Levi namte ka la hi, a chi a. Aigupta mite, Aiguptate tapa upa pente ka thah lai in a, amaute chih chiangin a, Israel tapa upa pente, Levi mite maw, kei a ding in a ka na khamsa hi, ka na hawisa hi, chiin a gen a. Tapa upa pente non piak kei di uh leh, tankhia un, chih dan bang in a ana gen a. Awle, Laisiangthou sunga tanglai Israelte tangthu point thum i kihou khin a. Tulaitak a, tu hun a, ei singtang mite paidan toh a kibatna tampi om i chi, a kibang chet chi hi kei a, hileleng thil tampi hon ngaihtuahsak thei ahi diam chih kikum nuam hi zaw a. Tanglai Israelte dan in a ei leng i paidan ah tapa upa pen a poimoh mahmah a. Hileleng, amau mah bang in a, ei a leng i society ah chi ni, a taktak dinmun ah, i dan kikhung diudeu, dan chetchet inkuan kim ah ana hi thei kei a. Maw, u pente leh naute kikal chih bang a tuamtuam. Huai ban in a, inkuan level chauh hilou in a, i society sung a lian zaw ah leng en lehang, tanglai Israelte leng, dena a khangthubu a i sut bang in a, a om nek nuk uh i chi a maw, ei a leng en lehang, a lian zaw ah en lehang, suan khat, hon suangtu khat ahi i chi a, pau tuamtuam zangte, huai a hon suangtu khat ahi i chi a, lah i hi chi niknek a chi mai ni maw. Huaite bang i ngaihtuah leh khatveivei, tanglai Israelte dan a u pen leh naute kikal, ahihkeileh vaihawmtu ding deihna kielna, ahihkeileh inntek ding kielna chih dan khong hou ei diam chih bang ngaihtuahna om a, ahi chihna hi pah lou in a, hileleng tanglai Israelte tangthu a kipan bang zil theih i nei diam en a hoih lam ah chih bang hon ngaihtuahsak a. Huai chiang in a haithak bang i lawm a, i huan haite, i haichite maw, i huan gahte i chi hiam a, gah masa pente i tawi khawm a. Abraham Pathian, Isaak Pathian, Jakob Pathian, koute Pathian i chi a. Huai i Pathian in a, den a Laisiangthou i sim bang in a, tapa u pente mihing hita leh, ganhing hita leh, kei a hi, hon thou un, tankhia un chih bang in a Laisiangthou in ana gen a. Ahi a, tanglai Israelte hih dandan va hih ni chih hi pah tha kei a. Laisiangthou a kigelh hi ven, chia va zuih pah mawk leng, ei context, tulai tak ei dinmun, sui lou, study lou pi a, hoihtak a study lou pi a, va zuih mawk leng, Laisiangthou hiam, Pathian thu hiam a ginomna hi pah lou maw, lauhuai leng lauhuai zaw thei. Himahleh, bang hiam, hon ngaihtuah sak hilou hiam, chi nuam hi zaw a. I dinmun, i tawndan, i paidan, i it a, kem leng i kem bit nuam a. Huchi kawmkawm in a, i biak Pathian leng, a masa penpen a i koih ut a. Ahihleh huaite gel kikal, bangchi in a i lemtuah thei dia leh.